Es que mi tío cocina muy bueno y todo, entonces yo quería una vez cocinar y él me enseñó, entonces ya desde ese día quería inscribirme a MasterChef. Entonces, gracias a él y a mi tía, que también cocina muy rico, estoy aquí. Hola, mi nombre es Valentina, tengo 9 años y quiero ser la próxima MasterChef Junior. Bueno, hoy les voy a preparar un rico arroz con huevo. No mentiras, les voy a preparar uno de mis ingredientes favoritos, que es el pulpo. Bueno, lo que yo voy a hacer son bocadillos de pulpo explosivos, así lo llamo yo. Vamos a empezar prendiendo la olla. Bueno, para que la agua nos quede bien salada, que debe quedar bien salada, le vamos a echar 2 cucharadas de sal. Ahora que el agua nos quedó bien salada, vamos a meter el pulpo para que las puntas le queden enrolladitas para que queden bien bonitas. Vamos a dejarlo por 5 segundos 3 veces en el agua para que se le crezcan las puntas como están viendo ahora. Lo sacamos un momentito. Bueno, les puedo mostrar que la verdad es que sí quedaron las puntas crespas, así se ve más bonito. Bueno, ahora sí lo vamos a dejar más tiempo en el agua y que no se le salga en ninguna parte para que se cocine bien. A mí no me gusta comprar la mayonesa de las tiendas porque tiene mucho químico y todo. A mí me gusta hacer mi propia mayonesa. Antes de poner el huevo en el bowl, vamos a asegurarlo para que no se nos vaya a caer. Y ahora que tenemos asegurado el bowl, vamos a echar el huevo. Le vamos a echar unas gotitas de limón. Ahora vamos a revolver. Le voy a echar un poquito de aceite y después revuelvo así sucesivamente. Bueno, ahora que tenemos nuestra mayonesa en su punto, pueden ver que está espesa. Le vamos a echar un poco de agua, 2 cucharaditas para blanquearla. Y ahora vamos a revolver. Bueno, ya que está más blanca, esta es mi parte favorita porque le voy a dar mi toque, o sea, le voy a poner el sabor que yo quiero. Entonces le vamos a echar un poco de pimienta a su gusto. Vamos a echarle limón, pedacitos de limón marroquín. Entonces vamos a sacarlo y lo vamos a cortar. Ahora le vamos a echar esto que se llama tajín, que es un poquito ácido. Ahora le vamos a echar un poquito de jugo de alcaparra. Y ahora sí vamos a revolver. Un poquito de sal. Pues ya ustedes le echan azúcar. Está exquisita. Entonces vamos a dejarla en un lado y vamos a ver cómo está el pollo. Si está blandito, es que ya está. Si está duro, es que hay que dejarlo más tiempo. Vamos a ver. Como pueden ver, el tenedor entra fácilmente y sale fácilmente. Bueno, como ya está, vamos a dejarlo enfriar. Bueno, voy a hacer todos los cortes que necesito para mi plato. Vamos a empezar cortando una aceituna, pero no lo vamos a hacer con el cuchillo. Vamos a hacerlo con este aparato para que nos quede más rápido en rodajitas más delgadas. Son
son bocadillos de pulpo explosivos, así los llamo yo. Va a ir así, pedacitos pequeños de pan, encima una capa de mayonesa y encima pulpo salteado y arriba de decoración los ingredientes que a mí me gustan. Bueno, entonces vamos a empezar amasando el pan, o sea, para que nos quede planito. Cogemos el relleno. Bueno, ya que está planito, le vamos a cortar los bordes. Bueno, ya que tenemos nuestros pedacitos, los vamos a doblar. Entonces, soltamos ambos y vamos a ir cortando el pan. Vamos a sacarlo. Vamos a cortar las puntas porque las puntas van a ir encima y se va a ver mucho bonito. Ahora voy a saltear los pedacitos de pulpo. Entonces vamos a echar un poquito de aceite al sartén. Ya está calentado. Entonces vamos a echar los pedacitos de pulpo. Calentando el sartén para sautear unos tomates cherry. Les voy a echar pimienta, sal y tomillo. Entonces vamos a dejar un momentico. Yo creo que ya. Entonces vamos a poner los tomates. Bueno, voy por la pimienta, la sal y el tomillo. Vamos a ir echándole la mayonesa, de la vamos a sacar. Bueno, ahora vamos a reducir en el mismo sartén vinagre balsámico porque es dulce y nos va a dar un toque bueno. Mientras vamos a ir poniendo los pedacitos de pulpo encima. Bueno, vamos a poner los pedacitos que cortamos pequeños al lado y encima el rollito para que se vea súper bonito y más organizado. Entonces vamos a seguir con eso sucesivamente. Pero va a quedar delicioso, hasta huele delicioso. Si ustedes se ven aquí, saben. Los tomates van a ir en diagonal y para que se vea más bonito. Miren esto como se ve, esto está muy rico. Bueno, vamos a ver, vamos a cogerlo. Vamos a echarle encima porque a mí me gusta mucho esta salsa y va a quedar súper rico con los tomates. Entonces vamos a echarle un poquito encima.
Bueno, ahora le voy a echar el toque final. Bueno, primero vamos a retirar la olla. Y ahora sí vamos a echarle unas cosas encima de las explosiones de sabor que a mí me gustan. ¿Listo? Entonces vamos a echarle un poquito de queso azul, que a mí me encanta. A todos para que nos quede bien rico, porque esto va a quedar de chuparse los dedos. Bueno, ahora le vamos a echar unas rodajitas de aceitunas. Ahora le vamos a echar un poquito de pimentón dulce para que nos quede muy rico, que yo sé que va a quedar delicioso y que a ustedes les va a encantar. Le vamos a echar un poquito de cebolla. Un poquito de limón marroquín cortado, tajín, que es muy ácido y es muy rico. Bueno, ahora le voy a echar un poquito de alcaparra, que es salada y le va a dar un toque final de comida. Bueno, esta comida yo se las quiero ofrecer y a quien se lo va a comer, a mis tíos que me ayudaron a hacer este video. ¡Eso, Ale! Hola, escucho. ¿Y cuándo acá yo estos tomates? Sí, ya voy, pero déjenme a mí. El aceite. Vea, jefe. En serio. Pues sí, la jefe. Bueno, mira, Valeria, este es tu premio. Ya el queso te está. ¿Ven qué? Dale. Ve tú, mira, la pimienta la tienes al lado ahí. Ok. ¿Cuántos hago? ¿Cuántos somos? Todos. Eso es tomates. Todos. Desde todos tenemos nada, pero... El pulpo, la pasta, me encanta, me gustan mucho los quesos, amo los quesos, todo, es que a mí que no me gusta. Me gusta mucho el queso azul, el queso parmesano, ¿cómo es que se llama ese queso que es amarillo? Bueno, todos los quesos, las tortas, el cheesecake y el flan, todo. Ay,